Хайырлы сәгатьтә Сәләм каналында Ишимбай яңылыктары. Студияла Алина Садридинова. Башкортостан башлыгы Ради Хабиров коронавирус инфекцияһы таралу хәвефенә бәйле югары әзерлек режимы турасында указга сираттагы үзгәрешләр индерде. Указга ярашлы 2021 елдың 25 октябреннән хату итү урындарына, 1 декабрьдән шифаханалар, профилакторийлар, шифахана һавыктыру оешмаларына, пансионаттарга, ял йортларына вакцинациялау турасында сертификат яки коронавирус менән авыру турасында белешмә менән паспортта күрһәтергә кирәк буласак. Шулай ук олы яшьтәгеләр һәм хроник сирлеләр өчен мотлак изоляция режимы һакланырга тиеш. Кылгыналар өчен куанычлы вакыйга булды. Үдәк һәм Комсомол урамнарындагы асфальтланган юл япмаһын файдалануга тапшыру тантанаһы узгарылды. Ә инде Саранның юл хуҗалыгы хезмәткәрләре көне алдыннан узгарылуы байрамдың бәсен тагы арттырды. Безнең иҗади төркем Кылгына халкының шатлыгы менән уртаклашып кайтты. Артабан Хәнә Мәксүтова язмаһында. Кылгына авылының Үдәк һәм Комсомол урамдарына 3 чакрымдан ашу асфальт түшәлү тамамланды. Комсомол урамындагы ремонт эшләре территориаль заказ программасына ярашлы башкарылды. Финанслау республика катнаһыннан һәм уның 1% ярымы урындагы бюджеттан бүленгән. Ә Үдәк урамга асфальт Башкортстан Республикаһының юл хуҗалыгы идаралыгы ярдәме менән түшәлгән. Район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов авылдаштарының шатлыгы менән ихлас бүлеште. Очень радостное событие. Я здесь вырос, ходил пешком, на велике катался, потом на машинах. И каждый раз, когда приезжал, думал, когда же будет асфальт. Үдәк һәм Комсомол урамдарын асфальтлауды Башкир Автодор акционерлар җәмгыяте башкарып чыкты. Район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов юл хуҗалыгы хезмәткәрләре көне уңаеннан Башкир Автодор акционерлар җәмгыяте генераль директоры Илдар Юлановка, Стәрлетамак юл ремонтлау бүлеге начальнигы Хәлим Сагидуллинга, Башкир Автодор акционерлар җәмгыяте генераль директоры урынбасары Динар Валиевка мактау грамоталары тапшырды. Кылгыналар яңа юл өчен шатланып бетә алмай. Бындай матур юлдар безнең авылда булыр дип уйламагайнык та. Хәзер инде теләкләребез тормышка ашты дип куана улар. Безнең авылда бүген матур байрам булды. Бик матур итеп урамнарга асфальт салдылар. Дур итеп рәхмәт төзүчеләргә, алучыларга, ашаткан ашнакчыларга, үйләрен сдавать итеп торган кешеләргә дур рәхмәт әйтергә уйлыйм. Менә шундай иң төпкел авылда касандыр асфальт булыр дип хыяллангайныгызмы, уйлагайныгызмы? Бәлкем дә аны уйлап та булмагандар инде бу тормышка ашты. Кешеләрнең уйлары, яшьләр уйлашкан булганнардыр, өмет иткәннәрдер. Шул хәтлем тормыштың яхшыруына куанабыз, шатланабыз. Менә сынапта дөресен генә әйткәндә, безнең Кылгына элегелектән төпкел авылларның бере булып исәпләнә бөтенде ул. Хәзер менә карап торам да башка авыллар белән сагыштырам да, бер дә безнең авыл хәзер төпкел авыл түгел. Ул бик алга киткән, бөтә яклап та үсешкән авылларның бере бу. Шуңа ошо авылда туып үскәнемә, ошо авылда яшәгәнемә бик тә бәхетлемен. Шатлыгыбыз зур. Авылдашлар шатлана, без һәрберебез шатланабыз, чөнки хәле әдергеле әйтмесләй цивилизацияга якынлашабыз бит инде. Ишимбай районының Кылгына авылында хәзерге вакытта 350 йорт исәпләнеп, онда 900-дән артык кеше яшәй. Авыл елдан-ел матурлана, төзекләнә, яңа урамдар калкып сыга. Яшьләр туган яктарын ташлап китергә ашыкмай. Ошында төпләнеп дөнья көтә, йорттар алып керә. Ишимбай районының иң төпкел авылларының бере булган Кылгына авылы урамдарына асфальт түшәлү авылдың матур киләсәгенә бер ишара ул. Хәнә Мәксүтова, Захир Хәсәнов, Ишимбай хәбәрдәре. Ишимбай ере таланттарга бай төбәк. Бәләкәй генә райондан 20-нән ашу язучы шагыйрьләр сыгуы быга асык дәлил. Ямле Рәүдәк елгаһы буенда урынлашкан Исәкәй авылында туып үскән талантлы шагыйрә Рәшидә Шәмсетдинова шундыйларның береһе. Ишимбай ере уның юмарт чишмәләре бик күптәргә иҗат канаттары куйган мөгъҗизәле сыганак. Рәшидә Шәмсетдинованың шигъри поэтикаһы кешенең ер, һава, һыу, йыһан менән бер бөтен итеп тоюына таяна.
сана. Танылган әдибә үзенең күркәм юбилей алдынан кескәйдәргә зур бүләк яһаны. Һандугас сере исемле шигъри йыйынтыгы дөнья күрде. Безнең иҗади төркем якта шагыйрәбездә кунакта булып, Һандугас серенең язмышы менән якындан танышып кайтты. Колос ташлап, бесән сапкан сакта, беләккәем юктыр талаһы. Һуык шишмәм, тугып биргән айран, барса һударымдың Аллаһы. Тип эндәшә үзенең ян тиягенә, Ишембай районының Итәкә авылында туып үткән шагыйрә Рәшидә Шәмсетдинова. Иҗатсының һүз тамыры, иҗат кумары, уның яшьлек шишмәһендә, бына ошы Рәүдәк буенда. Һандугас серен һаклаган, тәүге тапкыр тәпәй баскан, ер һулап яшәгән Рәүдәк буйдарына исе китә шагыйрәнең. Аллаһ Тәгалә безгә кинәнеп дөнья китер өчен саф һаваһында, тел йотырлык һавында, тәмле ниғмәттәрен дә өйеп биргән. Сихри гүзәллеккә һакланырга киләм гелән, яр буенда уйланып ултырырга, Рәүдәгемдең тәмле һавын исергә яратам. Таңда өҙдөрөп һайраган һандугастарҙың илаһи серен белә Рәүдәгем, ди ул. Яңы гына Зәйнәб Ишева исемендәге Башкортстан китап нәшриятендә Рәшидә Шәмсетдинованың «Һандугас сере» дип аталган шигырьләр йыйынтыгы дөнья күрде. Ябайлыгы менән үҙендә тормыштагы бар матурлыкты, изгелекте, күңел сафлыгын сагылдырган был йыйынтыкта балаларга карата йомшак мөгалләмә күренеп тора. «Һандугас сере» Рәшидә Шәмсетдинованың күңел, йөрәк сере ул. Һандугас сере миңа калһа иң матур сагы, иң һоклангыс сагы бала сактагы хайрауылыр. Чөнки дөнья түгел сак, ата-әсә янда сак, тугандардың барыһы ла түгел сак. Һин бала сактың бәхете менән бәхетлеһең. Һин һауһың, сәламәтһең, бер җиреңдә авыртмай һинең, бер ниндәй дә проблемаң юк. Һин дөньядагы иң бәхетле кеше. Һәм һандугас һинең өчен генә хайраган һымак, һинең гаилә өчен генә хайраган һымак. Иң бәхетле һандугастың иң бәхетле хайраган мәле. Бына картайган вакытта ул һандугас хайравы бөтенләй икенчерәк ясакта хайрайдыр инде, күрәһең. Был китап аша шагыйрә табигатьте, кешелекте яратырга өндәй. Бәләкәс дусларыбызны ябайлыкка өйрәтә, иман юлына әйдәй. Һагылмалы, хутлы теле аша матур тәрбия бирә. Күңеле төптәреннән ярып сыккан яңы китабында шагыйрә гөрләп агып сыгып, югалган, адашкан, нурга һуһаган күңелдәрне өскә күтәрә. Бәләкәй балаларга, кискәйдәргә, урта яшьтәргә һәм олы яшьтәрдәге балалар өчен барыһына ла бер теләк. Иң мөһиме туган ереңде ярату ете. Иң мөһиме өйдән башлана, ошо туган ерде ярату. Ата-әсәеңде яратудан башлана. Тугандарыңды, бер карында яткан ата-әсә, бер карында яткан апайдарың, кустыларың, һеңлеләреңде ярату ете. Классташтарыңды ярату ете, дуҫтарыңды ярату ете. Бына ошо яратудан башлана туган илде ярату. Туган ерен, якындарын, ауылдаштарын үтә лә нык яратканга, Рәүдәк буендагы талдарда өҙдөрөп һайраган һандугас моңын һағынғанға ла туган яктарына кайтып төпләнә шагыйрә. Авылында яңы йорттар калкып сыгуына шатланып бөтә алмай. Тимәк яшьтәр атай-әсәй нигеҙен ҡоротмай. Йөрәк ярһыуҙарына түҙә алмай. Рәшидә Шәмсетдинова йыш ҡына ҡапҡалары күптән инде бикле туган йортона ҡайтып әйләнә. Ҡасандыр унда гөрләп торган тормоштың һүнеүен күреп, күҙҙәренән йәштәр тама. Һары һағыштарын күңел төпкөлөнә төпкәрәк йәшереп ҡуйып, ҡулына ҡәләмен алып, яратҡан эшенә тотона. Ауылдаштары, балалар хөрмәт итә үҙ әҙибәһен. Ҡасандыр белем алған маҡар мәктәбендә лә ул көтөп алынған оло ҡунаҡ. Бөгөн өйҙә бик күңелһеҙ, өләсәйем ауырый. Нисәнсе көн, ауырта бит бауыры. Атайым менән яңы айды күргәндә лә, ҡарағанда ла уға гелән теләк кәрәк, ҡылырға кәрәк дуға. Эй ҡыҙыҡ был олатайым, беҙҙе тора гел аяп, ярата ул ысы кисеп, йөрөргә ялан аяп. Шулай итһәң сәләмәтлек, нәҡ була ти олатай. Ҡурай моңо көслө ғүмер килә, ти бит олатай. Маҡар ауылында йәшәүсе үҙешмәкәр композитор Мәрйәм Солтанова Рәшидә Шәмсетдинованың шиғырҙарын көйлө, моңло иткән,
был йырҙарҙы халыҡҡа еткергән. Хөрмәтле Мәрйәм Ғәзрахмановна, мин һеҙгә ғүмерем буйына рәхмәт уҡыйым. Сөнки бик күп шиғырҙарыма йырҙар яҙып, мине бик ныҡ бәхетле иттегеҙ. Рәшидәнең шиғырҙарына йыр бик еңел генә яҙыла. Сөнки мына шиғырҙары уның нисектер халыҡсан, балаларға шул тиклем яғымлы, балалар тиҙ генә отоп алалар. Йыр яҙып, ҡайһы бер яҙыусыларҙың итһәң нәмәһеләр туры килмәй. Шуның өсөн бөтә йырҙарын, мин китап сығарғаным, әле алманым, ул йырҙарҙы беҙҙең балалар бик ныҡ яратып йырлайҙар. Рәшидә Рәшит ҡыҙы беҙҙең өсөн бик иң яҡын шағирәләрҙең береһе, сөнки мәктәбебеҙ менән бәйләнеште һәр ваҡыт тере бәйләнеш балалар араһына килә. Йәйге ял итеү лагерҙары осоронда килеп шиғырҙарын уҡып китә. Осрашыуҙар булғанда йәһәтләп, тиҙ генә килеп етеп балаларҙы ҡыҙыҡтырып шиғырҙарын һөйләй. 7 китап авторы Иҫәкәй ауылы ҡыҙы Рәшидә Шәмсетдинова һәүетемсәгенә йәшәп ята. Уның йөрәгендә ғүмер баҡый Раббыбыҙға мөхәббәт йәшәй. Ата-әсәһенең дөрөҫ тәрбиәһе, киләсәк тормошона дөрөҫ маҡсат ҡуйырға өйрәтеүҙәре, барыһы ла дини күҙлектән сығып үрелеп бара. Улар бәләкәйҙән үк ҡөҙрәтле Алла Тәғәләгә һөйөү уята. Шуға ла бөгөнгө көндә Рәшидә Шәмсетдинова намаҙ, сәждә әһеле. Тормошоноң мәғәнәһен нәҡ ошо дин юлында асты шағирә. Ҡуйған маҡсаттарының тормошҡа ашыуы, көткән донъяһының бәрәкәте, ҡото, ырыҫы, барыһының да Раббыбыҙ бүләге икәнен аңлай ул. Тормош иптәше Тимербулат Сәйетғәле улы менән 3 тиҫтәнән ашыу йыл бик бәхетле, бәрәкәтле ғүмер кисерә. 60 йәшлек күркәм юбилейын яҡты уйҙар, изге маҡсаттар менән ҡаршылай. Минең киләсәккә матур маҡсатым бар. Йәнсәрҙәремде әкренләп, үҙем артынан эйәртеү, намаҙға баҫтырыу. Шул саҡта мин донъялағы иң бәхетле кеше буласаҡмын, ти шағирә. Хәнә Маҡсутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре. Сәлих ауылындағы Һәләүек йылғаһы аша үтеүсе күпер ремонтҡа яҙ башынан ябылғайны. Ауыл аша үтеүсе машиналар өсөн ваҡытлыса күпер төҙөлдө. Яңы күперҙе төҙөү эштәрен тамамлау октябрь аҙағына планлаштырылған. Төҙөлөштө магистраль яуаплылығы сикләнгән ойошма башҡара. Бөгөнгө көндә бында бетон һалыу эштәре тамамланыу өҫтөндә. Сентябрь аҙағына бөтөргә тейешне, ләкин килеп сыҡманы, сөнки һыу баҫты. Шуның арҡаһында октябрҙың аҙағына хәтлем тип уйлайбыҙ. 2 тротуар һалынырға тейеш, оцинковканан бордюрҙар ҡуйылырға тейеш һәм өҫтөн асфальт түшәргә тейешбеҙ. Рәсәйҙең төрлө субъекттарында ҡош киҙеүе таралды. Башҡортостанға ла үтеп ингән. Хәүефле вирус Туймазы районында теркәлгән. Йәй буйына фермаларҙа аҫралған ҡаҙҙарҙың күбеһе бер нисә көн эсендә һәләк була. Ҡоштарҙың күпләп ҡырылыуының сәбәбен белгестәр киҙеү менән аңлата. Бындай хәлгә юл ҡуймау өсөн белгестәр хужаларҙың ҡош-ҡорттарҙы бикле тотоуҙарын һорай. Шулай уҡ билдәһеҙ етештереүселәрҙән ҡош-ҡорт уларға аҙыҡ һатып алмаҫҡа кәңәш ителә. Билдәһеҙ етештереүселәрҙән ҡош-ҡорт уларҙан аҙыҡ һатып алмаҫҡа, һуя торған ҡош-ҡортто яҡын арала башҡарып ҡуйыу кәңәш ителә. Ҡош-ҡорт ауырыған мәлдә законға рәүешле ауырыу теркәлгән төбәктә 5 километр радиуста бөтә ҡош-ҡорт юҡ ителә. Шуны иҫәпкә тоторға кәрәк хужалыҡтарға һәм дә экономик яҡтан бик күп зыян күреүҙәр ихтимал, шуға бөтә профилактик сараларҙы үтәргә кәңәш итәбеҙ. Сирҙең төп билдәләре ҡош-ҡорттың хәрәкәт әүҙемлеге юғала. Йомортҡа һалыуҙан туҡтайҙар, һыуҙы күп эсәләр, йөндәре ялбырай, кикрәктәре күгәрә, күҙәре тоноҡлана, эс китеү һәм тән тартышыу күҙәтелә. Вирус ҡош-ҡорттан кешегә лә йығыуы ихтимал. Был ауырыуҙы булдырмау өсөн иң һөҙөмтәле алым ул профилактика. Белгестәр хужаларға ҡош-ҡортто һыу буйҙарына, иреккә сығармаҫҡа, ҡыр ҡоштары менән бәйләнеш булдырмаҫҡа иҫкәртә. Сир эләгеп ҡырыла башлаған осраҡта 8-775-58-28 номер буйынса ҡыҙыу бәйләнешкә шылтыратыу кәңәш ителә. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.